mes filles, le plaisir du corps et la joie de l'esprit. Puisse l'amour faire son nid dans chacun de leurs cœurs innocents. Tu pries, tu causes, tu chantes, mais y a personne là-haut, la folle, c'est moi pourtant. Ta sœur, elle est où? Où veux-tu qu'elle soit? Elle est dans son délire de pucelle mystique. Tu peux pas comprendre le mystère qui me hante? Quel besoin de comprendre? Cette histoire de jeûne, c'est des couillonnades. Des entourloupes pour dompter le démon qui danse dans le ventre des filles. Qu'est-ce que je peux pas voir? T'attrapes un moineau, tu le peins en jaune et tu me le vends comme si c'était un canari? Et tu crois que je vais rien voir? Mais qu'est-ce que tu crois? Tu crois que j'ai pas envie de mordre à pleines dents dans le fruit du plaisir? J'en meurs! J'en crève d'envie! Mais je me donnerai pas au premier chien qui passe. Celui que j'attends est en train de boire avec papa. Qui? Le géant, là? Lui. Dès qu'il est entré, mon cœur s'est emballé. Et je me suis mise à mouiller. Tu crois que je vais arrêter mes études et passer le temps de ma jeunesse à attendre qu'un crétin déguisé en mari vienne me sauver? Vous allez donner votre fille à un mec qui la mérite pas, c'est ça, Yek? Donner ma fille? Il n'y a rien à donner ou à prendre. Passe à te taire avant de parler. Une demande en mariage, c'est pas la famille de la fille qui s'aplatit devant celle du garçon. Et dis le contraire d'ailleurs. Me fais pas chier de bon matin, s'il te plaît, là, déjà que j'ai la tête dans le cul. Ouais, t'as encore picolé toute la nuit. Une vie de garçon comme la mienne, ça s'enterre pas sans qu'il y ait deuil national. Enterrer ta vie de garçon, mais la date du mariage est même pas fixée. Je prends mon élan. Et entre nous, Théos, ta fille, là, Astrid, elle a une langue, c'est pas une langue, hein. C'est une épée qui rouille jamais. Si tu l'épouses, ne la soupçonne pas. Mais si tu la soupçonnes, ne l'épouse pas. On dit pas que l'amour, il est aveugle? Oui, mais là, l'amour, il est couillon. Voilà. La vie est une ivresse perpétuelle. Mais quand le plaisir s'en va, il reste le mal de tronche. Les mots qu'on ne dit pas sont les fleurs du silence, et le silence de l'homme, c'est le sel de la conversation. Ah, il est très beau celui-là. Ah, moi, c'est un de mes préférés. Viens m'embrasser, femme, viens, ça va te calmer, viens. Merde. Veuve ou pas, la vie est encore bonne à vivre, non? Planter un arbre, c'est ça qui est bien. Les fruits qu'il procure, c'est autre chose. Il en va de même pour les enfants. Ceux qui engendrent sans plaisir, ils élèvent sans amour. Ça, c'est bien vrai.